Znaš kak ja uzmem kad igram našu sapu? Kaj? Kad ja igram našu sapu, ja uvijek uzmem na početku, kak se zove, 2 na E i 1 na Q. Aj, opišem. Čekaj, čekaj. Kjo. Nije me turko glup. A Juko, šta se te jebavaš njima, mrš dolje. A ne, ovdje sam krivio bilo. Napa. Kakav faul. Niko ga jebe zapio mi tira. Ni blizu. Džihadisti će da poberu ovo tu. Ne dam! Aha, vrijeme da ga imam. Turko ga dobio. Čekaj, kaj moraš stajat na tom? Manje više. Pa prije je bilo moraš tam ubit Pa ga. da, prije koga prvi ubije. A daj, to nisam znao. A zašto? Peće boli! Ha! Kill! Mamicu. Ana! No, mene. Jebem. Ode Turko. Ja sam živ. Ode Turko, pa. Koji manaj kicu. Peće boli! A ne! Kak je nada ću izgore. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ajde! Get track, son. O! Ja bi ovak veliko. Tu. Evo ga Riven. Nemoj mene! Juko, leđa. Pobjegom ja. Iši. Maj. Noob. Marš! Oduzela mi ult. Sad ćeš još da me bi... Marš! Oduzela mi ultu, nije mi dala kill. Dajte LeBlanc, Da Bog to da daj sve to to. meni popijem sve. Bić! Da te vidim ko će da te dira. Bože Petra! Dođi. Če da se šešaš na čelovo? Tu je! Tu je. Rek. Bože Petra! Turko! Umri! O, Turko! Moram se malo... Sad. A tu je tim. Ne, krivo sam ga pogodio. Ne, nismo pisao. Odemo tu. Odeš i Nemoj mene! Hoću ovog pimparu. služem živi. Znači, probao sam... Ne! Jebim. Jo, šteta ti. Evo, tu. Mislim... Evo je sad prvi prikot. Joj, da je sam stala u to, umrla bi.
Jo. Ulijeće, ne bre. Ne. Ne, ajmo uzeti ovog u sredini sve. Dola tamo. Dečki. Dobre! Jo. No, ti me podjeb. Naši uapki. Hoću to govno novo dobiti. Sad su moji. Jo, je dobro. Alo, god. Kaj, hoćeš mene da biš, a? Ja mislim. Gdje ste bio? Ja se gore. A ne, šalio sam se. Ne riven dobro jebali smo je. A mogli smo dobiti. Dobar. Ne. Si to vidio?